Khua Adai dŏ hăng gih yơh, mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 1, mơ̆ng glông 12 truh pơ 15. Lơm anŭn mơtam, Jua Adai tơlư̆ Yêsu Khua amăng tơdron blač, hăng Yêsu Khua dŏ amăng tơdron blač 40 hrơi, añ kơ Satan plư. Ñu dŏ tŏng krah hlô dlai, hăng ƀing yang hiam buih bang brơi kơ ñu. Laih arăng jao ba Yôhan, Yêsu Khua nao truh pơ čar Galilê, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă Khua Yang Adai tui anai: Tloh kơnol kŏn hrơi laih, dêh čar pơtao adai jĕ giăm laih. Wơ̆t glaĭ hăng đaŏ gưt bĕ kơ tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal sa bơyan 40 hrơi thŭn anai. Bơyan 40 hrơi, hlâo anŭn ta hla tui Yuan lĕ mùa chay, yua anŭn yơh ta lĕ bơyan ư añ, ƀôdah bơyan kơhmal ta juăt lĕ. Samơ̆ mơ̆ng boh pia phŭn ñu amăng tơlơi Latin lĕ Quadragesima, anŭn yơh či lĕ bơyan 40 hrơi. 40 hrơi anŭn amăng hră hiăp Adai lu wơ̆t arăng yua. Samơ̆ tơlơi anŭn či lĕ sa rơnŭk mơnuih ta hơdip. 40 hrơi či lĕ sa tơlơi hơdip mơnuih mơnam ta. Laih anŭn mơtô kah hăng đưm hlâo, amăng ia lip anŭn rơnŭk ơi Nôê anŭn, anŭn ăt ia lip amăng 40 hrơi mơ̆n. Giŏng anŭn ia hrŏ yơh. Ơi Môsê pơ čư̆ Sinai hmư̆ Khua Yang Adai pơtô. Ñu dŏ ƀơi čư̆ Sinai anŭn 40 hrơi mơ̆n. Hăng pơphŭn bơyan 40 hrơi anai, ta hmư̆ laih Yêsu Khua dŏ amăng tơdron blač, iâu laĭ hăng ư añ, amăng tơlơi ư añ 40 hrơi mơ̆n. Yua anŭn yơh arăng laĭ bơyan 40 hrơi. Bơyan 40 hrơi anai, ƀing ta tui Yêsu Khua. Yêsu Khua jing jơlan, ba jơlan brơi kơ ƀing ta. Ñu yơh jơlan hơdip brơi kơ ƀing ta. Kah hăng mơ̆ng phŭn Adam hăng Êwa, yang sat plư, samơ̆ lĕ wŭt yơh. Anai Yêsu Khua dŏ amăng tơdron blač 40 hrơi, yang sat plư ñu mơ̆n. Kah hăng yang sat plư ƀing ta rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm minit. Hiư̆m ngă kiăng kơ dưi ƀing ta hrŏm hăng Yêsu Khua đôč, anŭn yơh dưi. Ƀu hmâo Yêsu Khua, ta ƀu dưi ôh. Yua anŭn yơh ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua. Iâu laĭ hăng Yêsu Khua nanao, ƀu lui ôh. Dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua, anŭn kah ta mơ̆ dưi. Laih dơ̆ng ta tui Yêsu Khua, kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă bruă Ama Adai pơtlaih. Kah hăng Yêsu Khua laĭ: Tloh kơnol kŏn hrơi laih, dêh čar pơtao adai jĕ giăm laih. Wơ̆t glaĭ hăng đaŏ gưt bĕ kơ tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi. Anŭn yơh tơlơi ta hmư̆ hrơi ta pik bơpur ƀơi akŏ ta. Kiăng kơ ƀing ta thâo krăn glaĭ ta anai kah hăng ƀâo đôč, mui lŏn đôč, hăng Ama Adai kiăng kơ ƀing ta wơ̆t glaĭ. Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta wơ̆t glaĭ. Ƀu tui jơlan ta pô dơ̆ng tah. Ƀu tui jơlan mơnuih mơnam dơ̆ng tah. Ƀu tui jơlan lŏn tơnah dơ̆ng tah. Ƀu tui ôh jơlan yang sat. Biă dah tui jơlan Ama Adai, Yêsu Khua, Jua Adai. Anŭn kah, dêh čar pơtao Adai jĕ giăm hăng ta laih, tơdah ta ư tŭ, anŭn yơh dêh čar pơtao Adai jing dŏ amăng ta, ƀu ataih ôh mơ̆ng ta, biă dah dŏ amăng ta. Dêh čar pơtao Adai či lĕ brơi Ama Adai, Yêsu Khua, Jua Adai ngă khua ta. Ƀu hmâo brơi tơlơi hơgĕt ngă khua ta dơ̆ng tah. Yua anŭn yơh mơ̆ ta lăng glaĭ ta pô, tŭ ta anai, hơgĕt ngă khua ta. Đŏk ta hă, tai boh ta ngă khua ta hă, mơnuih ngă khua ta hă, ƀôdah yang sat ngă khua ta. Hăng tŭ ta anai ta ƀu gưt tui anŭn dơ̆ng tah. Biă dah Yêsu Khua iâu hăng ñu brơi kơ ta dưi wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai. Brơi Ama Adai, Yêsu Khua, Jua Adai ngă khua ta nanao. Tui anŭn yơh dêh čar pơtao Adai dŏ laih amăng ta. Ta dŏ laih amăng dêh čar pơtao Adai. Tui anŭn yơh jing tơlơi hiam kơ ƀing ta, tơlơi mơak kơ ƀing ta, tơlơi pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, tui Yêsu Khua nanao, hăng iâu laĭ hiăp bit hăng Yêsu Khua amăng djŏp bruă anet prŏng ta. Tui anŭn yơh tơlơi jing tơlơi kah hăng hơĭn brơi kơ ƀing ta. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta.